Organization ekta kuntu tai khan nijor ke Linguistic Minority Forum Nagaland laga naam para mate. Tai khan aji Lok Sabha election laga intending PDA candidate Chumben Murry logote ekta joint coordination meeting loishe. Kute Nagaland te thakia linguistic minority leaders khan tai khan laga grievances Murry ke janai dishe aro Lok Sabha election te Chumben Murry ke tai khan laga unwavering support dibole janai dishe. Murry para bi kotha kuria homoi jitile minority khan ke aro bi log pai kena tai khan laga issues hunibole janai dishe. Ahibi etu laga details report sabo. Etia amakhan saile to Naga insurgency is now more than 70 years. Etu nishina, it will be a shame on the part of the government of India not to solve Naga political issue. Aro ami koi thake, Modi laga bhal ekta to tai Look East to Act East banaise. So many things are happened because of that. And then again, tai laga ekta desire to every fortnight a minister should be in Northeast area. So in the last 5 years, I'm made to understand more than 600 ministers from the center has come to Northeast area. And in Nagaland also, more than 70 ministers center pra ahi kena takhan laga pao to Nagaland bhitor te rakhise. And I think because of that one, etu perception bi olop change hoi ase. Nagaland kinaka ase, Naga khan kinaka ase, Nagaland koile apni khan sob bi ase, tate kinaka ase, takhan laga perception bi olop change hoi ase. But as some speakers said, we need to do more. We have to do more. Etu karne, etu laga bhabna bi loi kena, ami kobole mon hoa to, Nagaland ekta jaga ase, which is going to be the gateway for India to go into Southeast Asia. And etu India has ambitious plan to become the top economy of the world by 2047. That is hardly 25 years from now, na? To etu nishina, etu hobo karne to we need to resolve Naga political issue. At times we feel neglected. At times we feel like, particularly if you see the GS Road, then it tells the whole story. And particularly in the current time when the cessful repairing and all these things are happening. So, when our future MP sir is here, who we all believe that he will be the MP representing us in the parliament this time, and he will be in a position to do a lot of good, many things, because he is the consensus candidate. He is supported by all the 60 MLAs of Nagaland. And we are the people who are unrepresented in Nagaland in any which way in the assembly. So he has this onus to see to it that we, the nowhere people, the unrepresented people, are somehow taken care of in a dignified manner. Sir, MP from Nagaland, no doubt. Besi MP Nagaland laga ahise aru harai jaise. Etu bi safa kobo, harai jaise. Etia bi X bi kobi, X bi kobi, harai ja matlab the first day we are looking and next time tai chance bi napai, chance bi napai aur sabole bi tai ke napai. Lekin moi ekta senior citizen hoike, I have the full right to advise to my junior, my nephews. I so-called as my nephew. Sir, by age, you are minimum three to four time ekdam MP hobole by age ekdam right ase. Khali olop, olop, like, say, so to say, Kohima, Mokokchung, Wokha, Tuensang, whatsoever. But Dimapur is the matha of Nagaland. Dimapur is the beauty of Nagaland. Yate hi so-called railway station bi yate ase, airport bi yate ase, aur all India pora manu khan to Dimapur te ahibo aru Dimapur pora hi jai jabo. Kotha kobole etui mon ase, apuni khan ekku bi nalage apuni khan pora ami khan. We don't want anything. We want the good road. Only good road, good electricity. Aji apuni pura Dimapur te, aji sham te bi enei birabi sabi, Ekta road te bi either Church Road, either Circular Road, either Marwari Patti or either anywhere, ekta single street light bi najole, najole. It is a shame, shorom laga kotha ase. Aru Dimapur kole hole Nagaland laga asal kotha te Dimapur hi Nagaland ase. Thik ase, 12, 13 etu places ase, district ase, lekin kole hole Dimapur te hi Dimapur beya ase, Nagaland beya ase, third class ase. Aru Dimapur bhal ase, Nagaland to eneka nai de. Sab to yate pora hi, Dimapur pora hi report jai. Ami particularly Sir More ke kobole mon ase. Sir, apni jani ase, when you go outside, Nagaland to manu Naga hi bhabe. Maybe one fourth of the population of Nagaland are supposed to be non-Nagas. Aru ami khan ke representation to parliament te apni kuribole ase. Yate non-Naga laga problems khan ketiaba hoi jai, issue ulai jai. To Delhi te answerable to apni hobole ase. Parliament te dusra member khan, opposition khan to apni ke point out kuribo. Kile non-Naga khan tate eneka hoi ase. Itu pora apni bi ami khan ke closely janibo lage. Ami khan laga problem ki ase itu janibo lage. Ami khan bi with a open heart ami khan laga problem to apni ke kobo lagibo. Hole bi aji itu platform nohoi problem kobole. Aji laga platform hoise ekjon ekjon ke bhal pora janibo. Ishwar morom pora ami khan sob mili kene vote di kene ama khan laga leader ke right chair te Delhi te pathabo. Itu piche te ami khan laga problem tu tai ke jai kene kobo. Eneka eneka ase. Aji problem kowa din nohoi de.